At least Paul's still my friend. Oh my lord. Actually, that looks good in green. Shall we start the show? Welcome to the Great British Bake Off. I usually do that. Last time. I love eating biscuits. I'm not sure about making them. It was biscuit week. He looks like sheep. Alice's macaroon masterpiece. I think that's a fine piece of work. Ensured she took Star Baker. Tu es où? Mais je suis à l'église. Toi, tu es à l'église. Je suis à l'église. Alléluia, papa. Ok. Passe-moi Jésus. Mami, mire, esos 1000 pesos son suyos. Si usted los saca sin levantar la botella. Ay, ñeño, eso está pegado. Eso no está pegado nada, mire. Agora ti wop ma Joseline. Não, é muito para lá com ele. Tak na sige. Tak na sige na Celine. Esta que está aquí, esta que está aquí, esta que está aquí, esta que está aquí, esta que está aquí no va pa' parte, esta que está aquí se va a dormir, esta que está aquí no quiere comer. Agárrame la mano, sentir el calor de cómo todos nos miran, que si al menos vos estás a mi lado se me hace más fácil.